Hegaappe kareera garssan de'iya dumma dumma metoti de'ishin, nuusan birshshiiddinne oottiiddi denttiiddi hachchi hagawu gakkidoogee beettiyaaba. Gin qoppa ekkiyoode tana ta baggaara hachchi gallassan hagan ha ubba tamaaree shiiqiyaaba malatibenna. Gaasoykka nu garssan de'iya metoti, nu daro metoti garssan beettidosona. Metota gin Xoossaa maaduwan kanttiiddi hachchi gallassawu gakkidi ha gallassan Wolayttappe yiida ooratta tamaaretuura, kase de'iyaageetuura, anjjettiyaageetuura ubbay ha sohuwan beettidi hashshu saruwan poleta, hashshu saruwan yeeta geetettidoogee tana ta baggaara keehippe ufayssees. Wurssettan giyoobay diikko ha amuwaassi, ha amoy Samara Yunbburshshiyaa Wolaytta Tamaaritu Amuwaa geetettidi Samara Yunbburshshiyan sunttettiis. Dumma dumma dere asaa gaytotettaa maarabata woykko Facebookiyaa ekkiyaaba gidikko ha Facebookiyan dumma dumma biittan woykko dumma dumma yunbburshshetun hagaadan Wolaytta Tamaaritu Amuwaa issi halchchoy giyoogaa. Eta halchchoy aybakko be'ibookko, gin nu halchchoy xaafettida higgiyaa maarankka ha amuwaassi koyro waannanne sintta halchcho gidiyaagee Wolaytta kumetta Wolaytta moottan zeero kilaasiyaappe woykko mela kilaasiyaappe madabanya gidenna tamaartuppe doommidi xoqqa timirtte taqwaamiyaa woykko yunbburshshiyaa gakkanawu de'iya Wolaytta tamaaretu amuwaa Samara Yunbburshshiyan woykko Adaama Yunbburshshiyan woykko Meqele Yunbburshshiyan gidan de'ishin Wolaytta moottan woykko Wolaytta zooniyaa garssan Wolaytta tamaaretu amuwaa essanaagaa giishina. Ha Wolaytta tamaaretu amuwaa essanaassi nu nu baggaara hagaa keenaa halchchiyaaba gidikko harati bantta baggaara woysaa halchchiyoonaa giyoogee ha dumma dumma tekinoloojiyaappe ekkiyo naqaashatun beettana danddayees giidi qoppoos. Gujuwankka ha amuwaassi waanna halchchoy woykko Samara Yunbburshshiyan waanna Samara Yunbburshshiya Wolaytta tamaaretu amuwan waanna halchchoy ha Wolaytta tamaaretu amuwaa essanaagaa gidishin Wolaytta tamaaretu amuwan ooppekka kasetidi beettana giyo sintta halchchoy dees giishina. Oykkido azazuwaa maaran woykko oykkido nuugaa aysuwaa maaran gidikko ooppenne kasetidi essanaassi wontto cajjo aginaa woykko hamiliyan doommidi propozaaliyaa xaafidi zooniyaa waanna kaalettiyaageetussi gelissanawu halchchiyo halchchoy dees. He propozaaliyaa maaran propozaaliyaa xaxaqiyaaba gidikko timirtte keettay woykko zooniyaa kaalettiyaagaa waanna zooniyaa waanna gadaaway kaalettiyo kaaletuwaa maaran ha Wolaytta Samara Yunbburshshiyaa tamaaretu amuwan Wolaytta tamaaretu amuwan laamettidi mata wodiyan Wolaytta tamaaretu amuwaa essanaadan halchchoy dees. Hegaappe kareera ha qofay nunan saakayettennan woykko injjetennan ixxana danddayees. Nunan ixxana xayikko kaalliya yeletaykka ha qofaa injjeyanaassi inttena doommidi inttekka haratussi aattishin haratikka haratussi aattishin nuussi tammantto yeletan gido 12 yeletan gido Wolaytta tamaaretu amuwaa essiyoogaa ixxis giyaaba gidikko hegaappe hara Wolaytta tamaaretu amuwaappe hara Wolaytta asaa woykko Wolaytta tamaare naata maaddananne minttana danddayees giyo nu wogaanne taarikiyaa sinttawu aattana woykko adussana danddayees giyo dumma amuwaa essanaagee inttena.